Bwana asifiwe. Nashushiga nambara ishati yonyine, ariko kubera ishimwe mfite sinoshima nambaye isimisi. Amasimisi n'ay'abasore kanje nambara ikoti. Bwana asifiwe. Amen. Muranyihanganira iringa ryabaye igihoma ginshi, nagize ibicurane byinshi bikomeza kunyangiriza ijwi, ariko sinoreka gushima. Kampere ku kwishimwe ry'abavandimwe twabonanye muri kicumweru gishize cyakibanjirije, mwene data pare, ariko yari guhaguruka tugashima turi kumwe hano, nuko akunda kugira isoni, ariko nahaguruke. Nimukubitire Imana amashi kubwiwe. N'umuvandimwe wanje yaje kuwa gatanu ushize, ari nijoro ahitira hano muri veye, turararana hano mu gitaramo. Akunda igitaramo, n'umukozi w'Imana, Imana imumugisha. Nishimiye kongera kumubona, hari haciye amezi nk'icumi tutabona, naherukaga hano mu bukwe amezi 10-11. Hari n'undi muvandimwe nawe twabonanye, twari twavuganye kwaza ntiyaza, nimba yagize izindi mpamvu, ariko nawe nishimiye kumubona. Ni Kadogo, Imana ishimwe nawe ko twabonanye. Hanyuma ishimwe ryanje rikubiye mu rubyaro. Muri iki cyumweru narabyaye. Narabyaye, nari maranye iminsi umutwaro, none twawutuye. Urumva, nyamara nibyo kuri uyu umugore yatwite azaremererwa nyine akababara, ariko umugabo nawe asa n'utwite mu mutwe, ukamuremererwa mu mutwe. Mu byumweru bya nyuma yari kuvuga ngo afite ngo ibisengo ko biramujya, kaza naba numva indaje kiratitira. N'ukuri abantu twari tubana narababwiye, iki ni igicure, ni ibise, ni iki igicuro, niba ari igicuro, niba ari iki. Ariko n'ukuri niko byagenze, tumutibuye hasi gucya byama bigenda, byama bishira. Rero turashima Imana ko yatugiriye neza. Chako abantu ba hano nibo bakumva irishimwe cyane, kuko Esther yabaye hano kugeza yagiye afite hafi amezi 8. Urumva amezi yiwe yo gutwita hafi ya yose yari hano. Muzi ukuntu yagwaye, yararwaye cyane, yarwaye malaria 2 atwite. Malaria ko muragumva malaria umuntu twite, ariko Imana iramukiza, Imana iramurinda, abyara neza, yabyaye neza kandi abyara vuba. Rero Imana ishimwe. Ubu ngubu mfite umwana witwa Mila Beula n'izina rya se. None rero mumfashe gushima Imana, dukubitira Imana amashi menshi. Imana ishimwe. Mahoro naza shime. Je nambaye igishati nk'umusore ko yabivuze. Imirimo Hallelujah. Zamurira mikrofone, zamurira mikrofone. Hallelujah. Ubwo nzabageze ijuru kwa data,
Hoziyana iteka zabana dukanye n'ibyabyisi ndashima bivuye ku bibayu ubwo nzaba ngeze ijuru kwa data zaririmba Hoziyana iteka zabana dukanye n'ibyabyisi ndashima bivuye ku bibayu ubwo nzaba ngeze ijuru kwa data zaririmba Hoziyana iteka zabana dukanye n'ibyabyisi ndashima bivuye ku bibayu ubwo nibwo zashima uko bikwiye ubwo nzaba nambuye umubiri upfa zaba nambaye ubwiza bukaze w'inyenyeri z'amajuru igihe ubwo nibwo zashima uko bikwiye ubwo nzaba nambuye umubiri upfa zaba nambaye ubwiza bukaze Imana ishimwe z'amajuru igihe nambaye ubwo nibwo zashima uko bikwiye ubwo nzaba nambuye umubiri upfa zaba nambaye ubwiza butatse w'inyenyeri z'amajuru igihe nambaye ubwo nibwo zashima uko bikwiye ubwo nzaba nambuye umubiri upfa zaba nambaye ubwiza butatse w'inyenyeri z'amajuru igihe nambaye ukizamuri isi uko nshoboye bari kuko nshaka n'abari kubora iyo mbore neza ibibi bikaze imbere bakunesha isi ubwoba zaririmbe izabanesheje zacurane abamarayika ibisi babine turirimba urufaya n'abakuru makumyabiri zaririmbe bizabanesheje zacurane izabamarayika ibisi babine turirimba urufaya n'abakuru twese zaririmbe izabanesheje zacurane izabamarayika ibisi babine turirimba urufaya tuzamura ibiganza twese zaririmbe izabanesheje zacurane izabamarayika ibisi babine turirimba urufaya n'abakuru makumyabiri mbega umunezero zagira mubanye ubwo nazongera ku muviri wane n'imimarayika turirimba urufaya n'indirimbo z'ishimwe uzamatwi yaje atariyumva amaso yaje atarareba ibyo ntara zamura ikiganza hejuru zamura uzamatwi yaje atariyumva amaso yaje atarareba ibyo ntara tekereza mu mutima waje twese ibiganza hejuru uzamatwi yaje atariyumva amaso yaje atarareba ibyo ntaratekereza mu mutima waje ibyo ni impundu nyinshi uzamatwi yaje atariyumva amaso yaje atarareba ibyo ntaratekereza mu ibyo ni tuzamuka 1 2 3 twese iby'amatwi
tuzamura ikiganza hejuru, tuzamura ibiganza hejuru. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tugiye guhimbaza Imana mu minota mikeya, dusubiremo tuvuge ngo mbega umunezero nzagira mubonye ubwo ntazongera kumuva iruhande. Je n'abamarayika turirimba urufaya n'indirimbo zishimye kandi zo kunesha. Subizamo, hanyuma twese tugiye kuzamukira Imana. Agatambaro ufite ugafate, udafite agatambaro afate mugenzi wiwe. Nutagira agatambaro ufate ikiganza cha mugenzi wawe, ukizamura uzose ukigira gutya, ukigira gutya, gutya gutya gutya. Begumunezero zagira mu bande uko nazonera kumuvira wande marayika turirimba urufaya indirimbo zishimwe kanizo bizamatwi yashataye bizamaso yashatarareba ibyo ndarategere. Tugiye kuzamuka twasa 1 2 3 twasa bizamatwi yashataye bizamaso yashatarareba ibyo ndarategere. Zamuka bizamatwi yashataye bizamaso yashatarareba ibyo ndarategere. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ibyamatwi yashatariyumva, iby'amaso Yanyatarareba ibyo naratekereza mu mutima wanjye, ibyo ngibyo yabikira. Iby'amatwi Yanyatarareba iby'amaso Yanyatarareba ibyo ndara Fasi twasa 1 2 3 twasa. Baba ni wewe kamote tukishika njia zako. Hallelujah. Tuzamure twirekurira Imana. Nta wundi mugisha dufite uretse kuramya Imana. Mana myoyoye itafura iyakuwa tumberitu. Baba ni wewe tangote tukishika njia zako na tuongoza. Mana myoyo itafura tume. Zamura ikiganza cyawe hejuru, zamura. Mana myoyo yetu itafura iyakuwa tumelituma jina lako tu. Hallelujah. Hallelujah. Zamura ikiganza hejuru. Janumbira gusa ibiri mw'ijuru, ishimira kubana nawe iteka. Janumbira gusa ibiri mw'ijuru, ishimira kubana nawe iteka. Tuzamurira Imana ibiganza.
ntegerezwa intebe ya data kuvuga je nabaye musa muri Kristo ntegerezwa intebe ya data janumbira gusa ibiri mw'ijuru ishimira kubona nawe dusubiremo gusa janumbira gusa ibiri mw'ijuru ishimira kubona nawe surabirindurumwe janumbira gusa ibiri mw'ijuru ishimira kubona nawe iteka janumbira gusa ibiri mw'ijuru ishimira kubona nawe iteka impundu nyinshi kuri Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Reka tuzamurire Imana ibiganza twese n'abari inyuma. Uyu ni umunsi mwiza Imana yaturemeye ngo tuwishimiremo. Imana ihimbazwe. Mu minota mike yadusigaje tugiye kuririmba ngo mbega umunezero nzagira mubonye ubwo ntazongera kumuva iruhande. Kaganga hacuranga papa ariyo turimba mu minota yonyine dusigaje. Iminota ishobora no kugera tutarayirangiza. yawe Mana iratangaje rwose idutera kuririmba tuvuga ubwiza bwawe kubw'izina ryawe riba hafi yacu ikatuberaga kiza. Oh haleluya shimwa Mami sumba byose bose bagushime bose baguhibaze. Amen. Imana ishimwe cyane muri iki cyumweru. Imirimo y'Imana ni myinshi kandi iratangaje, kuba gusa tugihumeka birahagije ko twashima Imana. Gusa ndashima Imana ko yandinze kino cyumweru. Nakoze impanuka mu muhanda ya moto twikubita muri kaburimbo, tugira amahirwe imodoka zirahagarara, kandi nyine hari kugwa n'imvura, imodoka ziri kwihuta. Nabizi iyo imvura iri kugwa ukuntu biba bimeze. Gusa ndahaguruka njyewe mpaguruka ameze neza, utuntu duke tugize icyo dutwaye. Motari aba ari we ujya kwa muganga. Rero ndavuga ngo sinareka gushima Imana. Abantu bashima Imana ari uko wenda yavunitse igufwa yakira kazana, ngo ndashima Imana ko Imana yandinze ngo impanuka ngo mvunika igufwa ngo rirakira. Oya, ngenda ndashima Imana ko ndi muzima nta kibazo rwose. Imana ishimwe, iyi gihora iturinda, imirimo yayo iratangaje cyane.
ikindi nanjye nasorezaho ndashima Imana ku bwa Papa Mila. Buri gitondo njya mbyuka ngahita muhamagara ntitaye ngo araryamye ngo arasinziriye, Papa Mila gakomanga, Papa Mila mwaramutse akavuga ngo mba ndi kumucokoza. Gusa ni ibyishimo byinshi. Imana ishimwe ko ngusa umwana, Imana bamugisha. Yesu ashimwe. Ndashima Imana nihuta ko ntabwo nananditse. Ishimwe rya mbere ni ishimwe rya Bihozagara na Esther. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Arabyaye ko murimo ko yavuga amagambo menshi yari yaratinze gushaka. Buriya nta muhungu muto yavuga ari amagambo yose. Yaratinze gushaka none abonye umwana ashajeho. Ariko babyaye neza, turabishimira Imana, twarabisengeye. Ishimwe rya kabiri ndashima igiterane cyabaye hano. Iyo hano hantu hari igiterane, hari amasengesho, abantu barahembuka. Agape turabashimiye cyane bivuye ku mitima yacu. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Abaje gusengera hano nabasanze hano ejo, ni ibintu byiza cyane. Mu gihe abantu batahura yuko bagomba gusenga Imana, baba bari kumwe n'Imana, ni ibintu bitaba byoroshye. Abantu bihugiraho, ariko iyo bagize ubwenge Imana ikabaheza kwigomwa n'umugisha w'Imana cyane. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Ikindi cyanyuma shimaho Imana niko dufite umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Hariho umuntu w'inshuti yanjye ndacyabitse amashimwe, muzayabona. Satani yabaye nk'idukangaho minsi yashize, ariko ndashima umwami wacu Yesu Kristo ko ari mwiza ibihe byose bidashira. Ibintu ko biragenda neza cyane. Haleluya. Ndizera hari ko arimo aradukurikirana, ntacyo mvuze tuzavuga neza. Amen. Ntibyari byoroshye, ariko Imana yarahabaye. Imana ishimwe. Turashimira kandi ikindi cyongeho, nari nazindutse mu cyumweru cyashize cyo hirya, nkunda kuzinduka cyane. Noneho turagenda tugeze, turi hafi kugera, nari nagiye i Nairobi. Indege rero igeze mu bicu, hariho ukuntu izigenda, ariko noneho iza kugenda nabi cyane. Nari nicaye n'umuntu baye batwakira rwose, turavuga ati bigenze nabi pe. Wari ufite akantu baye batwakiriza katuguyeho biki, yahise tibuka cyane nabi cyane, nabi mu byumve nabi. Ariko ndashima Imana. Imana ni umurinzi wacu wo kwizerwa buri munsi. Haleluya. Ndashima Imana ubwa nyuma yuko Mama Bezabe yasenze. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Namubonye nanezerewe ku mutima, yaciye mu gikombe gikomeye kibabaje, ariko turashima Imana ko ari abakirisitu bamenye Imana. Yesu akomeza abagirire neza, Yesu akomeza abafashe. Amen. Twongere dukomere Imana amashyi cyane. Imana yarakoze kurinda Bishop. The Lord be glorified for his protection to Bishop. Nanjye ubwo nagendaga mu ndege yagize ikibazo nk'uko, And I also, when I went on a plane and I had ndavanditse problem mfuye, like ariho that, ngitangira kugenda mu ndege.